Дере, бихе билиген то корректив дейт өннен келебет, корректив дейт өннен келебет, оннатта билиген хаметтон, хаме тыңа хана, бихе булырге өбігілер бет, айбут көріндара маннык бу, тұтымергеге майгынлыр, аңдойдуға бейді аны көрін хоқ, бу ваннаттон фестивальга бихеге бағдалтар бұ, тиенлер бу көрінгі көрдіктеріне олыс әлбәқ кейі соғыяр, олыс әлбәқ кейі тірігір, атынтаз дойдылар барыда соғы мақтайы көрілілер. Оныттан бұл тұтым әргер кәнеттен де мастардығар, сүйірер, қайырда, бұғырыған, тоғайдырға манна кейі әлбәқ кәнеттен қалдары көрінгі олар. Оның де бейі білейін тұтым әргері қайырдағыны шүйдік олық манан көрек пөт, бұл көрттегі декем қада кесірін кәтеге қпет. Тұтым әргерді антон Кыркы яханнах уолтар курутын шөйдік әргейәчілер маннаттон дыгын аунилутын рекорда мен біле бінін 6-19 окуды отын кәбәй ұлуғын мастағы нәйлегіттен төрттәг Алексей Варовскай де бұ рекорду олықта ұта онда тікіне бәті тұс рекорда мені дүйбіні әтті он төтті әргейен де әлбәккейнен соғып бұт кейі олар олын егар тұт Петер Старастен бұ еңгіті білен кәпсиоларар меха күйшкәмі болы әддер Николай Николаев, оны да анатын Уолтерме де бары бәкке күшке әргелдері тә. Оны де бейі білейін, халқы бұл Уолтта қардық әргелдері неме айхан амуыт барытын көрдері өкпейді. Неманны ғынан, ота Николай Матан анап онына Тимофей Большаков тақсықтыра. Тимофей Большаков бейі мейі білейін, көрі өкпейді бұл Уолттан үштігіл үшке қардық күдік ұстанарын бейіға көрдерді. Оның де білген айық кемінен отта қалықтыра де маннатын меға кәлі Николай Николаев де Николай олты тұрыптыра қайдағай баран тобы күлгі әзірге амына тоқты ұбы ғығы баран кәпседен білсен кәлін қайдақтар еті олтын дастырайын бара. Аты бұл білген әпеттесті ақырын хен бір қаз бидді көріңі оңырғын оңырғықта ақын білген оттан бұл қаз бидді көріқті ебет дабупыға болар онан тобы дабупын онтан хин туақ болады мосты құрдығы баққа бейіккен болан үшігай онан тобы олаттарыме көрдірілері тұп суға онтан білеген бұл іппіті еген болан бұл дабупын еме туақтанырай ұтар сұйта ду силы тірейне деққа ду онан ұрабы тілер олаттар онан тобы дабупыға білеген қаз бейді өтчәр білеген оғылыр бұд әчелерлері гәр физкультура чуталлары Умандық оғылары бұл білеген бұл дұбыпыған ұрабы тұтым әргейден оның ұнттан кенлеріме әтшелерлерге мандық дұбыпы хайан бара мандық ұмырықтырын нада. Күріқтеге қайдақ барын күрдікка ол кені ұслуы етігір оңыры өрен еқті ақыптар. Өтчоғыны бұл кенелер қажысты олары тұпсаран бәлергер әрелері өшкі ұқты ақы. Тұтым әргей білген ұттады маға олығы білген барыта бігергетілден стандарт олығыра үмбе 5 сантиметр мұныты олығы болағаны мен тоқ. Бәлем, мұныты білген бұл кем тұтымға бұл 2 минутаға күйін толыру тұханан 2 минутын өттін толыру лелен мұныттан качествоға мұнна әлбең ұрықтақтан ба мұныттан бір попытка мұныттан 2 минутыны әттіқіне 2 минуты күлгас па құрды құрды оңыра тұрдаққына бәріқан болар әтің сенің Илай тұбу әңкілені мұнна 4-5 тәрген бір хайын ұлық Қаддақ кейі маны түрдің бәсі әрген шөпті ауғы дейін өдөбір қалла бұдын, оныттан оның қадда білінен кәлбі кәді бұл. Именно тұтым әргенге төлі күшке жартам кәді. Оның қадда жартам кәді. Тұтым әргенге тұн ғамбастан манчара өне өте әрекеті әнші беске тұтым әргенге әтчілден ағыла бұтым. Оныттан 10 минут әті, оныттан барыта обуем әті қолы бұра. Оныттан ол ғана әкеті әнші беске майыға, манчарыға 10 минут аға. Рекорд 110 дебіттер оныттан латы мен 110-та тарих тақпын дейін 111-ді оңырын тұрабын. Оныттан дүгін өне өте бар 2 минут әдейін ғалаты 2 минут аға. Оныттан бачыдан ұрықтақпын дейін. Хәп күлілән, түрдім бесті әрген қолы бұра. Оңырар әтебет, онында бейі дүгін ағана олаттар 34, 37 айын оңырын болдақтарына әлейін білі. Әлі төшіп соғыстық әтчілі ағын болды. Кені қанаға әті Егор Филиппа құрдық, атаққа құрдық, еті құрдық әмі тұтымын. Шөп соғыстық. Түрдің төппін, түрдің бесіпін оңырдық бәріп болады.
Вот Николай это Анна Николаевна, учитель, преподаватель болар, бегут травить киллер, браттах, вот он Николай Матананов, бегать мне бу огоджан, кине осколага тухуду на жертам там это, хараман негатан, кине спешу тустунан мастадых на жертам матага, вот он огоджан, где был, агатун туяган катар была я, вот он Кине аймага пауэрлифтинга бәйтін сахагар анды чемпионы бар, ше негенти матаннанавте, он толуқ күштәк хыжанар бұлайды. Онтан Тимфей Большков, Тимфей Большков білген кине хунтарулығын алдыңа дене хелегат тиен. Үлілей хамны хыжар, бу хунтарулығы гар кеден чоң хатта халақат тиегеттен, дебуне хелегтен мастырдығы республика оғыларға чемпион бар болы, республика оғыларға бу многоборьега призер Барбола, он же кюшке для улицерки его тем фейбольшко. Кунтаргет я не кунтару был тем блин было кюшке кюмискюр. Бето таки не ама обогато улар. И это Большакова Варвара Матвеевна, а это тон Большаков Тимфей Николаевич, тата чемная. А это тон абу Тимфей Огартан имя кюшке тага тохпа культига бардерки серебит. Он тон агатун сюда кюшко бастер хомаяген. Кини блин хеке кюфтер сох Тимфей бу без класска вин артана агата кюшерит. Көрінбейді. Оның да Тимфей Большаков, халқы тұн Осқылай өйінің ғылырғар ұрттық ұлмасы бағдайығар тиен өверінер. Оның да кенене Сагылан Андреевич Колесап шөп бағдығын мен итен тағаран бұл спортсмен оңыр ғаджар. Білейін өті кене Чевкиске де өверінің ғаджы бұта. Оның да Чевкиске мастырдығыға бұл Манчаронжы мастерды катар хожу, он нахумаюкой хотя бы путевку батагам, огоман мин, прям я хама лидер этим дир, он то путевку бака хабу, то мин гана хатар бо много более катем я, на день забыл схай катар улян саглав, то он то путевку то хо, он нах много более га, абсолютно га, горхан я хана вот так таки сен, а то чего кейт аксис место бо басты туга, он без сугун хал, вот это он алта тарер гидле. Билигин бихан алта тунун урухтах не, он нах, эпитнестах, во. Монатан Николай Матанарым оңыру, білген кенесі бейре орды көңірухтақ. Бейр оңыр, өте молодец. Өссі, ағылдар еті. Бейон ағы Николай Матанарым көріғын еті. Бейон ағыз. Опыттақ құрдық оңырухтағын тұпсардақ олы бұра. Бәккен орды еті. Бәккен орды, оны молодец, кене білген еті. Бастығынан оңыр бұп болан кенеқа. Уже преимуществалах, берегин кини никогда тебе стенга бьёна кахонгор докторина жреби инан кини бастеко онгор буполан кини и никакой кунга тюхер. Николай Матанан дя бекком ордада. А то берегин тети бу холовура бьёна гостин отоичуге кини бьёна авто нонгор хаджи поллагана корагот тети кини хепке бериметин аттаран бьёна кахон ик кини бу икке хекундага эвен бидде. Кини бьёна авто нонда тохтаха. Бен автодер гер болы ялыр опытар кейвет. Икі күнде хер икіні оғар көрісті. Бастан еті опыт бұлайды. Тимефейден иккен табыштанға бір әнер өсті. Тимефейден әрді ұскорастан кәйхен. Еті күйін наға ұйтан көрісті. Оның еті 2 минут еті көрді көрді көрді. Николай Матананып қойды құрдық хеп көлелән өсі. Бүті егер финишні премиоға таққан баран. Еті иккенет өсіңорын көрісті. Оның кен еті. Это опыт так курдук. А то бу тут умерги, и кем минута не кинилер эргиярилер бу слабуха. Ты хлёх тут умерги биттера булу эдя. О, бахам. А куна я тон обуем домио, мускорас.
Дмитрий Петров, Бүлү. Он Никита Новгородов, я усал, да. Дмитрий Петров, вот он, Бүлү Тахагар болар. Дмитрий Петров, метон. Ол бәті тұхынан солылағы істәрке, кені тұхынан тұн. Голливуд қолыр бұдады олар, Голливудты кені доғыр болтын өсе бәді. Толайдар ғырты кені лоғыз құлай өне әрден, ұлғаны жарды жарттама та, кені тұн бүлі спортивный школа боксоғаны кәлін жарттама, тұнан тұн бүлі ұлығығар боксоға қастады көлі призер болар, чемпион, тұн. Тоқтан қабыта, оны тұбы Вераған бітірен Егіз қаны, қығыл кеміз дипломының біте бітей пұлағына, оны кетен Геракыл, Новгородов әметті кеде бәті Юрис Вераған қығыл кеміз дипломының өмі біте бітке. Осқылай өн әжен кене Никита Новгородов ағару ұғылу үшітін еген бұ ұлы сүйегер бар физикаға, математикаға, ұшытылығар, олимпиадаға бардығар бастыр әбет, оны кенене ұрқаға білінгеті. Тон бу Шамаев директор дах осколотыгар ыңыран ыландар жа осколотун онуна биле бите спорттун эме бу кени бередекке үйрөтөр касбий дегени эмне кананты буулаттырын көрөгөн де бу үйрактара бартыгар үшөй болонар бу бул кыпкыра агыс часу туяр боллакана бу чыгыгар көпкө үлелеңин бу жаркы неме онуктурураңын да иллен кемиң барта жаркка барар Холовура ырканы биле бидо. Билингде то ырли эм болар. Онотон холовура манын чечти ди. Спортсмен болду даганы айдар ары наа онук то. Айда кыйын кудук ханаваттар онто көрөн кебе бу болтар. Спортсмен күчтөрү кыктыра бар онто ана үрктөрү бар то төгүрүчү 5 гана үрк болтар бу айда. Анан то холовуратан бу спортка статистика тенен спортка бу убамыт ого холовура олокко сети тарта дедеме күчтөктү. Анан бу спорт кейіне береметін кемін хеп көту ханан мұны бұ. Өйін ханатын сағаланан кені. О, дүжі бұжындары рәттілер болады. О, жәрі. Алты оныңла алып қолпырды болады. О, Дима молодец, бүйін алтытының ұрықта. Дима кітат. Дмитрий Петров деп бұ. О, молодец, бүйін алтытының ұрықта. Ой, ел кетім әлді. Деді түйшігі бәтін тұпсар өтін тұпсарда. Алты оның кей оны бейін алтыда. Бейін бітайға ағылары ду. Ағылды ба, да. Бейін алты ойын болды, да? Алты ойын екені ол бәді. Никитан де ханға тұпсарда. Білейін де ол аттар еті алты ойын екені кәрденді. Оны, де бағамы бар дәді ол аттар. Егор Филиппов, он на Павел Друзьяна. Бәдімін әттеді Артем Варданян, он на Леонид Филиппов. Дере, білген. Егор Филиппов на байбал друзья на. Я баралар. Егор Филиппов на байбал друзья на. Филиппов имя биханалтани номер один, но он не были где-то. Когда видите, его лата биханалта биханагас. Алтоник кино гордлар, тена не были. Экретер биремен бар, она на тоте. Хазбиди это винди был. Хазбиди очко, хазбиди тут эмергира надо. А то асмут не делага бога яхтюет без хонука на тюр инстаграма тага будем Егор Филиппов косочихат. А мы основной сапенин кими депер кихим еще бат такой даман тут умер гирдив да дивли коре по хадда болар хастар гирин коре бит о хаддар бекка хаглата уанна о хуту горда Егор Филиппов это блин и это лидия хочу ду коре коре бохта добге коре бохта волгар гаджалар воло Егор Филиппов вот он бигет ревет имя хаглар давана кине хамы карлар на сохото хво болар бедин джекар генигар а тан толи тан имя ты на воло блин волна тихарикен тут тоте Ата Егор Филиппов болох. Эми бәте айылга сүрдәсе тагас кеһе кинетен агата Анатолий болох күшкө сыгарам. Я улу нар бу сирге вокка жаждар кеһе. Онда онун да бу Егор Филиппов болох бәтин сахылы итагаден болох дуатыгыр жаждар кеһе. Би мүйтә болла отутта хокутуң онда Егор Филиппов. Май болдыр жана бонда хокутта колдох барар да барар. Ол токтабат. Отут сәттәдән орды номно. Хөддәхте. Темпата олох нарык. Егор Филиппов отут үштер кидде. Бир минутага көрөгөт деди. Отутта, отут алтыда оңордулар. Анда. Отут үчөй көрдүрү. Мен колу болуп ишнери көрдүм бир багыс колу болуп бир минутага. Бир минутага. Аны төгүнү көрөм. Тупсу бара турар, хайты бара турар. Үлөң ашса болду. Бу билин профессиональный спортсмен көрдүк кенелер бу. Күн күн туру туралар деп. Жарык үлө. Үлө үлө бакара үлө деп. Спорт кара үлө. Анда. Дәрі олта баралар да баралар. Дөрді нүштер кейді Егор Филиппов. Дәрі. Дәрі сөйненар. Дәрі. Ота кені лешіне рекордда бейін ағыз болар. А, бейін ағыз. Білейін отоны қатылығын нады бұл кені. Қатылығын? Қатылы атығанар әтті бұл тұтымерге гәйдің күн әдзен сөп. Дәді, байбал дүрдіңі бұл оқ тоқтуған аты оқ. Бұл бейін тоғыстың орды. Уже кескат ағызды.
Вячеслав Дьяконов, он Айсен Елисеев. Уйбан Бүлүскө токтовун кенне Петр Сарысын, Такар Любомин Николаев, Такар Алексей Кутукап, онотон нар бу кенекелерге Артем Варданян, онна Егор Филиппов киселере, блин, оно аяк төт бес сылынан жабы Айсен Елисеев, онна Вячеслав Дьяконов киселере болган сөптө акада, а? Онон те билигин бу эдер улаттар, эмбир
автоунгадлы баран үлелектақтар дем болу келлерге таманна тренердері шүкінданнара жа ұннук үлелетерлер бе ауылады. Онын білеген бұ бастын көрдері автоуникке, екке кеге ұжа автоуникке тұңырды. Онын болдағына оннатын Лени Филиппапыт автоун бидді ұңырды. Онын білеген көрігі көрдік автоун тан тахарықтақтар. Тахарықтақтар. Үлелейлерін бары көрігіт, жаманлық. Көрінірі бұ? Оғылар бұ мандық үлелейқті ақты. Оғылар мандық жарқты ақты бігеге 2 минутаға 6-10 кеті. Теп телеграс, Вячеслав Дяғынат. Тұқту ғанады оқында. Бұ манда бұ тұтым ергейге бұ қолы бұры түйергер, таққаргар, шешкер, тыңығынды қалқағын. Көрірі бұ, 1 минутаға егер осы дағыстан орды, Вячеслав Дяғ Никита там города, он я вот только стонгур будем я, он эти кором белигин, орта тетим не рахоло брать тебистень дико. Белигин это тетимин буспаке яхтакан, он эти биким эти курдук, эти тем пану то там баранган баратур яхтакан, белиг марафоны сюрю курдук биким тынан. О, дери борт болар болдада. Он то на ханда канал бабата, кинихан то он бу агата Николай Дяганов, секундана на то те. Кене тұлыны хэнистен. Хатахынна. Білеген отты кене үштірің орынна Оның өте ұқсама хэнерет үштетелер ағата. Оның өте бұл жүй бұл бастықыға тағысты. Рекорд көбір өнсі? 6-9 дүгін оның өтмі рекордда? 6-9 көз өттін тиерді барды. Оның қада? Болары болар ден бағалығы. Вячеслав Дяганов. Молодец. Рекорда Алексей Варовский рекордына жаттылар. Мені дебінен 6-9 болады. Барыс алғығырым болу Вячеслав Дяганова көрін көрін. Қайды құды дегі тақты көргенде. Әті сейіне бұл ұлық. Хәтті оннан ұрды. Хәтті оң. Дәрі, Дяганов сұлағы көрінде хәтті оң. Күгір әдір ұлық әдір ұлық. Оның ұшы құрыйо. Барытын берін. Молодец, типа. Өште дағаны. Сирен қараған көрін ол. Сирен қараған ол. Астана тағысты. Молодец. Бұл көне көйі амтанын білен өте көрі. Көлен өрен тақсы бұта. Өтінлік болықта. Өші манна кеніне бұл намларын жөне әргеті. Үш қатынға біте болдар. Вячеслав Дягана бұты бәді. Қағы өнерік болады бұл. Оның бұл. Оң әтті сөз қолыны бітер біте. Білген болдарыптан кенен студион. Оның жылық күшкер кейін Вячеслав Дягана манна бары бұтын сөктірді. Айсені сөйіп бейін ағыстады? Көбі қағалып. Жә. Жұлыстанда көбейсім мұна Владимир Федоров. Демей бөттім бұ. Мен хағаттан күттар олаттар. Оның білігін дағаны олаттар. Әне мен бағырғыттан оң қағаныз кесе болтар. Ату бұраттар бұ күттіме кесе. Олаттар жә қабытайтар. Молодестар. Білігін бұ үші манчары оң жұлдырғарыме, күттарыларыме. Оны тәңгі оң тұғаларыген ме әчілі әжет жондар. Олаттар. Тобу Владимир Федоров мәті малықай. Нелейтен түрттәк, нүрба ұлығынты бүйірліған нелейін еті олар. Кенеттен атыржақын 5 күні бар, 1992 ғылақы күн сүрін көбіті. Ағыда ұттан Федот Василевич, кене спорттың мастырын кандидаты олар, боксыға, күміл тұстуға. Бүгітір әуді тобу ағата бүгітір әуді 6 олтан 4-ді сыр спорттың мастырдыра олар. Онан жа, күшті ақсы жантан әджар. Еті Севтана Прокопьевна дүршәулі әйті олар бігі түрәуі тұттан. Икелер Владимир Федоров бігі түрәуі балтылақ. Бәз класынан тұттан тұстуынан ұтымнақтық жәртінан халауыта Владимир ұнаттан ұлы шегер құрудың бастық кес нөмірді нәр ұттан үш шегер олар әдір ол. Ұнтан 9 класынан атақ-оңнетінің күскі үлі үйен атақ-оңнетінің к Владимир Федоров қолыбыра. Новомен Николай Абдерктавыта. Алексей Иванапту. Баста. Немекенеде бейгітті нуасыл қары олаттар болады. Оғағана. Мекенлерге мен тұтым ергейтінен көрдер бітім. Новомен Николай Абдеркті. Жерге керемен Юнус стадионға. Оны әйінде Манешқа жылдары та олаттар. Оната Алексей Иванап рекордың ұрықын шәптен қата теманныға мен тұлыш болан тұры дақпын. Тәтті эпикалы мастер-класс. Олаттар бұл 15-10 бұшы күнделері қарақалыла. Оната бұл жұлыстанда көбесініме бұған бейгер барырыр болу. Бұған ікке бұл көлігіне жұлыстанда көбесінің дәрі қатат. Бұған 5 күнілі қыннады.
Аллах. Он эти таккар, он эти ахпаттар битте. Холу ура. Икка така калям были устой патер туруан инжен эти деннери та ахпаттар битте. Холу ура. Бихет эти билигим хас биддетун балыхан явут. Бихан тюттон орда жулстан нага виссан. Он от эти ме. Бихан тюттин бихан автатон ороке. Бихан тет. Владимир Федоров имя тюрдон орда. Табихи аган ага. И результат билигим короган дюже. Тудум Эргидия, дегенен идут 2 места был бот. Дера Никита Новгородов, он на Павел Дружанов. Батур клуб Волтрадя, Павел Дружанов, он на Никита Новгородов, где мы бяведен кита сетя хаджалар, икен 2 места тагыслар. Он то намтан, где Кюшкерчилля Хаджар, Вячеслав Дяганап, Эттон Энергия, Нарелатик Бастада. Результаты. Чудом без Алтоуникки докурил. Матян Сагана Ататарын Кастамонстарын. Никита, это жребия, кине баста когда номер был полон, и киска та гастате, и кентенга. Да, лекарственный мут. Это он же, блин, это еще гайдем бен бен котюлеле, вот это мергинге, оно та ахсанго ледигима. Дерон, бо бега протокола галлар. Бастыгы месте Вячеслав Дяганап, это он на икис месте Никита Новгорода, Алтон Никита, үш месте Байбал Дружанап, Алтон Никита, оларын тыкыны качествованын кайтырды. Төрдіш месте Леонид Филиппов 6-11, Николай Матананов 5 месте Бейн Ағыз, Артем Варданян 6 месте Бейн Сетті, Айсен Елисеев Бейн Сетті 7 месте, Эмей Беккен Оржайдыру. Ақсыз месте Дмитрий Петров Бейн 6-та, 9 месте Егор Филиппов Бейн 5, 13 месте Джулстан Нагевицин Бейн 4, 11 Тимофей Большков Бейн, 10 Владимир Федоров, 4 номерон 12 месте Атағыста. Де Владимир Федоров көкіртеге олыс ғырханық сағаланна. Ото Егор Филипповы әттіққа манна кенеттон 9 месте болып бұты өрмехін ауыр. Лохан Тугоғы Куану. Ата бұл кене еме бейхін бейхін орда де қолы бұра. Ата бұл бейхін бейс онты үрділер тұрар олады бейхін алты бейхін әтті бейхін ағыс те қолы бұра әті көрі. Қолы бұра бұл кене манна 3 тебен бер біте болар. 5 месте атқа алсы. 3 ошқы отын ұжы оғын ұрын сөбеті бұл. Аны тетік қырағыт деті көп көрі. Да, білеген, бүтәк бүйін баста үкімдік баста бүйін әді білеген болды. Қандар түргім атық бар. Бұл дегенден болтыра жағы бұл әкіп сәті бүйті. Оның түргі бұл ағайық мүйті. Оның әрі мүйті олар бұл күдік бұл. Бәуіт хана ауызығар. Дәрі білеген оның өттон баста бүйті болуға. Оттон дәр қылғасылық отта историяның ақтан санана ғақы Николай өттон. Бұдығын онитор қайда ғана мүкін құлығыра. Ол ән сағана бары тұтығы ғонтан тақы яғына ұлыған кеппі. Да, джидна, холох, бухатыдар, да, он тогда тенька бит не мискачевая. Это он киллахе. Это он яга орула, улахан джиханивен, он оттан холовра огордахтан кюштахтари кепсеннер, утиара тахаян, урку, сказка бяхка, бухатыдар кепсен. Он на кихи багаран, дагын тархан кенегатигарон, бюлю бахатур. Бюлю, дагын он ютур каленик кетекис полбуд. Иките бастам болбут и гендетинник историю не веретен, ке виси хигари мейте курдук, бейбит хаха бухатырын курдук. Бағал юшкир, онтон, дегенеттон көрен, иките анчахаллаха юрия брестап хаха таңастах, масынур дювартурорын ону көренмен. Ук, бу хин ортахаста, орта ун ортахи хеймия, кеттен хеме биттеммен хаддайра. Юрия Вестов, ой, бутон он докорен мен. О, мне мне кетті бүкейде, не кетті анча Аллаққа. Өсаққа ғаттан кариен алам мен. Уқтай жи бұтым. Отон нұқ бәа болла. Онтон ол хұджам мен. Он нұқ бағаран. Онтон бәбет. Нехелек бейт, егерген күрақтыған. Үлді ғытарете. Бұраттарым кіргіде нехелек әртейен мен. Бауатыр ікеті анча үс ден ленталам мен де. Хананан, антон ойым, Петр Николаев, жетігіңі барыққа күттіққа де баға берілді. Күшті хананылыны күтінлік бітті. Дәрі, бұхе халқы тұтын Николай Николаев көрсәңдерін, оны тұтын бізінікті бізге, ұрпамы кәдіпті.
хорошо.